Señores, soy hidalguense, nací en el suelo tolteca, donde el mezquite florece, aunque la tierra esté seca. Grandísimos. Grandísimos. Vámonos. Necesito agarrarme así. Sí, pues, Ah, la camisa. sí. Vamos, trato de irme despacio. Ay, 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 lindo es Hidalgo. Es tan hermoso que de este estado yo no me salgo. Ay, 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 lindo es Hidalgo. De sus bellezas disfruto mucho cuando cabalgo. Armando Gómez, su canción. De Veracruz el café, de Tabasco es la cocoa, pero de Hidalgo doy fe, no hay como su barbacoa. Es la tierra de escamoles, de chicharra y chinicuiles. Nunca nos faltan los moles, ni picos o chilaquiles. Hay agua, miel y acopote, y sombra me da el huizache. También saboreo el michote y disfruto de los pastes. Saco astillas al tapanco, zapateando lindos sones. Y bailando los guapangos se me acaban los tacones. Ay, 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 lindo es Hidalgo. Es tan hermoso que de este estado yo no me salgo. Ay, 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 lindo es Hidalgo. De sus bellezas disfruto mucho cuando cabalgo. Ay, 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 lindo es Hidalgo. Es tan hermoso que de este estado yo no me salgo. Ay, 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 lindo es Hidalgo. De sus bellezas disfruto mucho cuando cabalgo. Ay, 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 lindo es Hidalgo. Es tan hermoso que de este estado yo no me salgo. Ay, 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 lindo es Hidalgo. De sus bellezas disfruto mucho cuando cabalgo.
Vámonos. ¿Ya está grabando? ¿Ya estás grabando? Ya. Ah.
vamos al bosque. La corriente de los pinches perros. Sí. Rancho El Abuelo. No manches, sí. Tomaros una foto por aquí, ¿no? Sí. Está chévere. No, pero allá. Vámonos. Rancho del Abuelo, no es aquí. Siga de frente, tocar con el portón. En el primer día y en el primer día no saber ni qué decir, ¿no? Sí. Bosque de los árboles de Navidad para arriba. Rancho del Abuelo es Buenas tardes. se ve bien bonito. Ya párale esa. ¿Dónde? Ya párale a tu. Buenas tardes, amigos. No sé qué decirles, pero no sé si decirles compísimas, compísimos, no sé. Ahí viene un carro. Hola, ¿cómo están? No sé qué decirles. Son nuestras primeras aventuras en moto. No sé qué nos depara el destino. También es una moto de alto cilindraje, pero igual, si tienes tú alguna moto por muy pequeña que sea, sal a aventurarte, ¿sale? Entonces, nosotros vamos a seguir, a ver qué Dios dice.
vamos. Pero está cerrado. Es para allá, ¿no? Sí. Nosotros nos regresamos. Sí, ahorita ya nos regresamos. Para allá. Ya no sabemos para dónde vamos. Mejor nos vamos a regresar. ¿Ya? Ya.
Vamos a empezar a aventurar. Que Diosito nos ayude para pasear. Señores, soy hidalguense, nací en el suelo tolteca, donde el mezquite florece, aunque la tierra esté seca. Señores, soy hidalguense.